Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чна къенин передача чи райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетдин редакцияда башламишзава. И кардихъ ихьтин вичин метлеб ава. Лагьана кӀанда, Куьредин хабарар газет 1931 лагьай йисалай инихъ акъатзавайди язва, Кьасумхуьруьн, гилан Сулейман-Стальский райондин печатдин орган яз. 90 йисар виниз вахт алатнава. И девирда чи райондин газет райондихъ галаз, халкьдихъ галаз къуьн-къуьне аваз, кам-камуна аваз виликди фена. Гьелбетда, и 95-96 йисан къене четинвилерни хьана, мублагь йикъарни хьана, гьа вири терефар кьуна чи газетди, гьабур халкьдал агакьарна. Лагьана кӀанда хьи, вахтунихъ галаз алакъалу яз дегишвилерни кьиле физвайди я, цӀийивилерни жезвайди я. Ина эхиримжи йисара чи Куьредин хабарар газетдин редакцияда ихьтин цӀийи тир адетарни арадал гъизва. Мисал яз, машгьур писателрихъ галаз, журналистрихъ галаз, общественный деятелрихъ галаз ихьтин гуьруьшарни тешкилзава. Чи газетдин редакцияда 1990 лагьай йисалай инихъди Лезги писателрин союздин Сулейман-Стальский райондин отделениени кардик ква. Зун язва гьа отделенидин жавабдар секретарь. Заз идалди вуч лугьуз кӀанзава? Чи газетдин работникри райондин яратмишдай интеллигенциядин работникрихъ галаз сих алакъада аваз кӀвалахзавайди. Лагьана кӀанда, районда 70-далай виниз ихьтин машгьур шаирар, писателар акъатнава. Гьа гила яваш-яваш и рекье чпи камар къачузвай ихьтин чи къелемдин стхаяр, вахарни майдандиз экъечӀзава. И кар фикирда кьуна чна, чна меслят авуна газетдин кьилин редактор Асият Мусаевна Мирзалиевадихъ галаз, и чи райондин культурадин отделдин начальник, Дагъустандин халкьдин шаир, чӀалан гафарин устад Майрудин Бабахановичахъ галаз чна ва ихьтин маса чи машгьур шаиррихъ галаз меслят авуна, чун фикирдал атана, и Куьредин хабарар газетдин редакцияда ихьтин ктабар кӀватӀна, са ктабрин ихьтин гъвечӀи библиотека ачухдай фикирдал атана чун. И кӀвалах чна гъиле кьунва. Ина исятда квез аквазва, инал зи патав гвай ихьтин шкафда чна кӀватӀнава ктабар. Ина атӀа райондин тарих къалурзавай ктабар ава, чи къенин аямдин шаиррин ктабар ава, гьам ихьтин классикар тир Етим Эминан, СтӀал Сулейманан ихьтин авторрин ктабарни ава. Гьелбетда, има цӀийиз гъиле кьунвай кӀвалах я. Чавай гьеле редакцияда кӀватӀнавай ктабарни вири эцигиз хьанвач, гьелелиг ихьтин чка гъвечӀи я, чаз и чка гегьеншар хъийидай фикир ава, гьахьтин мумкинвилерни чахъ авазва. Гьихьтин ктабар ава чи библиотекада? Чна сифте нубатда чи редакциядиз къвезвай, газет кӀелзавайбурун, гьакӀ чи писателар, шаирар къвезвайди, гьабурун игьтияжар фикирда кьазва. Яни чи библиотекадикай виликдайни ихьтин менфят къачуз хьайиди къвезвай мухбирри, писателри, гьакӀ гьакӀан инсанрини, муаллимри, чна гьабурун игьтияжар фикирда кьуна кӀватӀна ктабар. Сифте нубатда чаз, заз лугьуз кӀанзава, райондин 90 йис тамам хьайила акъудай «Край мыслителей и поэтов». И ктаб ава чи библиотекада. Ктабдин патахъай къвезвайбур иниз гзаф я. Хуьрерин тарихдикай, машгьур писателрикай, ихьтин вилик девирдин алимрикай кхьидайла и райондай акъатай, гьа муаллимри чпин тарсара ишлемишдайла иниз къвезва ихьтин материал къачуз. Школьникри кхьизва сочинение. Сад лагьайди лезги чӀал хуьн, вилик тухун патахъай ва и тарихдин темайрайни. Гьахьтин аялар къвезва чӀехи классра авай, чна гьабурузни и ктабдикай гана менфят къачузва, меслятар къалурзава. Гьа ихьтин ктабрикай сад язва чи машгьур журналист, переводчик Гьажи Ильясова акъуднавай «Лезгины. История, культура и традиции». И ктабни лап гьич жигъин тийидай хьтин ктаб я. Мумкин я и ктаб са бязи районрин, хуьрерин библиотекайра хьун. Гьа и ктабни къачуз, кӀелиз къвезвайбурун кьадар гзаф я. Гьелбетда, чи библиотекада авазва Фейзудин Нагъиеван, Мердали Жалилован, Абдулбари Магьмудован, Ва гзаф масабуру вири-вири тӀварарни рикӀел къведач. Гьелбетда, чаз виридаз малум я, Азербайжан пата, гьам Азербайжан пата, гьам чи Дагъустанда машгьур писатель, шаир, общественный деятель Седакъат Керимова. Гьадан ктабни ава чаз чи библиотекада. И ктаб лап ихьтин тамам ктаб хьанва, ина азербайжан чӀалалдини, урус чӀалалдини, лезги чӀалалдини Седакъат Керимовадин уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай тамам тир делилар ава. ГьакӀни ина и Седакъат Керимовадин вичин шиирар ава, азербайжан чӀалал, лезги чӀалалди, урус чӀалалди ганва. Чаз виридаз ихьтин машгьур я гьадан са шиир, гьам чи гимндиз элкъвенва, Чун лекьер я лугьудай шиир, флешмобар, акцияр тухузвай районда. Гьа шиирни ава и ктабда, Седакъат Керимовадин. Виридаз тӀвар хъсандиз чида СтӀал Муслимат, рагьмет хьуй вичиз. Яргъал йисара вичи ихьтин гамар хурдай устадриз кӀвалах авур, а касди лап етим Эминан дережадин шиирар кхьизвай шаир тир гьам. Гьада СтӀал Муслиматан шиирардай ктаб ава чна, 10 тамам ктаб я. И ктаб зи фикирдалди, и эдебиятдин рекье камар къачузвай, иллаки шиирар кхьиз алахъзавай шаирриз гзаф куьмек я. Несигьат ида лугьузва хьи, шаир гьихьтинди хьана кӀандатӀа, гьикӀ хьана кӀандатӀа, ацукьна ручкани чар кьуна кхьиналди идакай шаир жедай туш. СтӀал Муслимат лугьузва хьи, шиирдин гафар атана кӀандалди рикӀяй, гьа и касди вичи кхьей шиирар вичи рикӀяй атана кхьей кас, кхьейди я, гьа има гзаф куьмек я чи башламишзавай чи жегьил шаирриз. Чахъ гьакӀни авазва чи райондин агьалияр, Дербентда, Махачкъалада, Каспийскда яшамиш жезвай. Мисал яз, Зейнаб Султанагьмедова. И кас виридаз чизвайди я, хъсан манидар я, шаир я, ихьтин шадвилин, культурадин мярекатар кьиле тухузвайди. Гьадан гьа Вацран эквер лугьудай ктабни чи библиотекада ава, буюр, кӀандай ксар аватӀа, атана къачуна кӀела. Чи районда баркаллу дишегьли Гуьлжагьан Мисриханова лугьуз, ери-бине КӀахцугърин хуьряй я, исятда ада кӀвалахзава Голландияда. Вуч гъурбатда аватӀани, ватандивай яргъа аватӀани, гьа касди кхьизва шиирар, вични вичи хайи дидедин чӀалалди. КӀахцугъар ва кӀахцугъвияр лагьанвай ктаб ава, гьада вичин хуьруьн тарихдикай лап тамам ктаб хьанва, гьадан шиирар вири ава ина. Ихьтин ктабар чахъ мад ава чи библиотекада. Гьелбетда, библиотекада авай ктабрин арада еке чка кьазва чи алай аямдин шаирри. Чахъ авазва ина Сажидин Сейидгьасанован, Мирзамет Салманован, чи районда. Не, и мукьвара, эхиримжи вахтара майдандиз акъатнава и Тагъи Мегьамедов лугьуз, и Агъа СтӀал Къазмайрилай. Не, ругуд ктаб ава чаз гьадан исятда ина. Гьадан шииррини, гьам прозадин эсерар. Мад чи иниз къвезвай ктабар кӀелдиз ихьтин фикир авайбуруз за меслят къалурзава, Саират Агьмедпашаевади, исятда Каспийскда яшамиш жезвай, и СтӀал Муслиматан руш я, гьадан шииррин ктаб ава чаз ина. Адан рубаийрин устад я, гьа рубаийрин ава чаз гьадан ина. Гьелбетда, за квез лугьун хьи, ина гьелелиг чаз вири ктабар эцигдай чка авачиз килигна, заз кӀваленни ктабар ава, захъ зи хсуси библиотекани авайди кӀвале, 300-лай виниз ктабар ава. Гьа ктабра зи кӀвале авай библиотекада чи чӀалан устад Майрудин Бабаханован ктабар, гьабур зи стулдал алайди кхьинрин кӀвале ава. Етим Эминан ктабарни Майрудин Бабаханован. Гъетерин табдаш ва муькуь ктабар. За са ктабарни гъана эцигиз кӀанзава и библиотекада, редакцияда, вучиз лагьайтӀа кӀвалебурукай менфят къачузвайбур, хуьребур почти вирида кӀелнавайди я, инал кӀелдайвал гьа ктабарни гъиз за. И мукьвара заз Абдурагьман Межидован 90 йис тамам хьайила, гьанал Абдурагьман Межидован гада Сардар Абил, чи лезги писателрин са чӀехиди я гьам, гьада акъуднавай ктаб ава, Кьве дидедин хва лагьана. Заз гьадан кьуд ктаб ава гьадан, гьа са кьилди, ну, ам повесть я, лугьуз жеди хьи, ам тамам роман тирди, гьа ктабарни гъана за эцигдай инал. Гьа Абдурагьман Межидован 90 йисахъ алакъалу яз мад акъуднава рагьметлуди вичин ктаб. Адалат лугьудай ктаб, гьана гьатнава 50-дай вини шиирарни, и са чӀехи поэма гьатнава. И Абдурагьман Межидован 90 йисаз талукь яз гьадан дуст, чи бажарагълу алим Гьаким Къурбани кхьенва ктаб. Сардархуьр дустарин мескен лагьана. Гьам язва повесть. Гьа Абдурагьман Межидовакай, гьа хуьруькай. Гьа ктабарни ава заз кӀвале, за гьабурни инал гъана эцигди. Гьелбетда, чавай инал чи писателар, абуру инал яб гун мумкин я. За тӀалабзава гьабурувай гъун, чаз авачир ктабар гъана эцигун. Гьабур кӀвале жедалди эцигна, гьабур инал гъана халкьдин менфят къачуда. Гьелбетда, мад лугьуз хьи за и чи редакцияда инал лагьана за, лезги писателрин союздин отделение кардик ква. Чна и ктабар акъудиз башламишзавай ксариз чун гьазур я куьмек гуз, и чи гьа отделениеда гьихьтин бажарагълу шаирар авайди, абур чахъ алакъа авай, санал кӀвалахзавай, гьабуру квез куьмек гуда. Чна, гьуьрметлу юлдашар, лагьана хьи, инал лезги писателрин союздин отделение ава райондин. Чна и ктабар хьиз, чна чи шаиррин, писателрин шикиларни кӀватӀзава, гьабурукай делиларни кӀватӀзава. Исятда чна акъуднава чи редакцияда Сулейман-Стальский райондин яратмишдай интеллигенциядин векилар лагьана чна кӀватӀнава шикилар. Ина 55 шикил ава, чна и шикилар кӀватӀунин кӀвалах мад давамар хъийида. Гьа ихьтин рамка чна анал алазва мад, чна тӀалабзава ихьтин шикилар авачир шаирривай шикилар гъун, чна гьа шикилар гьабурун гъвечӀи делиларни аваз чна мад акъуд хъийида са ихьтин стенд. Гьуьрметлу юлдашар, яратмишдай интеллигенциядин векилрин шикилрикай рахайла, заз лагьана кӀанда хьи, чи лезги халкьдихъ кьегьал рухваярни авайди я, баркаллу рушарни авайди я. Чна гьабурун шикиларни кӀватӀиз башламишнава, имани цӀийиз гъиле кьунвай кӀвалах я. Инал квез аквазва чи са шумуд касдин шикилар ала. Кьилихъай лугьуда квез, чи машгьур писатель, алим, 12 романдин автор Гьаким Къурбан, Азербайжан пата, лезги пата, Дагъустанда машгьур писатель я, общественный деятель, алим Музафир Меликмамедов, ида чи райондихъ галаз хъсан алакъада авай кас я, руководстводихъ галаз. ЧӀал хуьнин, вилик тухунин конференцияр, маса мярекатар хьайила, и кас хквезвайди райондиз Кьасумхуьрел. Инал за тӀвар кьур Седакъат Керимова, чи шаир, алим, общественный деятель, вири рекьера Аллагьди тӀимил пай ганвай Седакъат Керимова. Лезги халкьдин кьегьал хва, чи меценат, чи даях Имам Музамудинович Яралиев. Яргъал йисара Сулейман-Стальский райондиз регьбервал гайи, алай вахтунда Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместителдин важиблу чӀехи къуллугъдал алай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва чи чӀалан устад, Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханович Бабаханов. И шикилар чна гьазурнава, акъуднава, чӀалал акӀурнава. Гьа и кӀвалахни чна давамарда. Заз и шикилрикай рахайла мад ихьтин са кӀвалах къейдиз кӀанзава, гьахълудаказ чи райондиз арифдаррин, камалэгьлийрин, шаиррин, писателрин макан лугьузвайди. Гьа и кар фикирда кьуна чна, чна атӀа вилик девирра чи район, Лезгистан, Дагъустан машгьур авур инсанрикай делилар, гьабурун шикиларни кӀватӀзава. Мисал яз, ингье исятда чна гьазурнава Куьре Мелик, шикил, адан куьруь биография. Ярагъ Мегьамед-эфенди, шикил, куьруь биография. Гьа гьакӀа Рухун Али, Алкьвадар Гьасан-эфенди, има гьа Алкьвадар Гьасан-эфендидин шикил, адан биографиядин къейдер. Музафир Меликмамедовни ала, гьадан ингье биографиядин къейдерни ганва чна ина. Чун ина рахай чи СтӀал Муслимат, рагьметлу шаир. Фейзудин Нагъиев, чи алим, чи писатель, чӀалан пешекар, вирида чизва, Махачкъалада кӀвалахзавай илимрин доктор. Ингье алай йисуз вичин 90 йис тамам хьун къейд авур Абдурагьман Межидов. Инсаниятдинни адалатвилин рехъ хкягъай шаир, писатель лагьана вичел тӀвар акьалтайди, вичел чан аламаз, гьадан къейд авур. Абдулбари Магьмудов, чи лезги Чехов лагьана тӀвар акьалтайди касдал, хъсан гьикаячи, хъсан очеркар, повестар кхьенвай кас я. ЦӀийи Макьарин хуьряй я шаир, яргъал йисар муаллимвиле кӀвалах авур Мирзамед Салманов. Гьа ихьтин шикилар, гьабурун биографиядин къейдерни чна кӀватӀда, давамарда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чаз и гъиле кьунвай кӀвалах и чи редакцияда, гьам ктабар кӀватӀун, гьам и шикилар кӀватӀнава, ибур делилар кӀватӀнава, чна давамни ийида. Зи тӀалабун я, и шаирривай чпин ктабар агакьарун редакциядиз, чна еке тир стенд ахъайда гьабуруз. Идалай къецяй гьам муаллимрихъ, гьам школьникрихъ, студентрихъ элкъвена, и чи газет кӀелдайбурухъ элкъвена лугьуз кӀанзава: ша чи редакциядиз, гьамиша ракӀарар квез ачух я, буюр чи газетрикай хьиз, чи писателрин, шаиррин ктабрикайни менфят къачу. Чи редакциядин библиотекада гьакӀни Самур журнал, Куьредин ярар, КартӀ, Дагъустан дишегьли ва маса журналарни авазва. Буюр, гьуьрметлу тамашачияр, ша, чун куь къуллугъда акъвазнава.